Austatud Riigikogu, alustame täiskogu esimese istungjärgu esimesele töönädala kolmapäevase istungiga ja kõigepealt ma küsin, kas kellelgi on üle anda eelnõusid? Kadri Simson, palun. Lugupeetud Riigikogu esimees, head kolleegid, mul on üle anda üks väga oluline seaduseelnõu, mis ei ole kuidagi seotud sellega, et täna on 1. aprill. See seaduseelnõu on tulumaksuseaduse paragraaf 48 täiendamise seadus, mis siis täiendaks antud paragraafi järgmiselt, et eri soodustuseks ei loeta tööandja kulutusi töötaja või teenistuja spordiga tegelemise kulude katmisel, mis ei ületa kalendriaastas 500 eurot töötaja või teenistuja kohta. Ja need kulutused siis, mis ei läheks erisoodustusmaksu alla, on spordirajatiste kasutamisega seonduv kulu, harrastus- ja tervisespordi ürituste osalemistasu ja spordiürituste korraldamisega seonduv kulu. Antud eelnõu on olnud arutusel ka eelmises Riigikogu koosseisus, aga täna me oleme selles olukorras, kus Eesti tööandjate keskliidu manifestis seisis, et inimese tervisesse peavad tema enda kõrval investeerima ka riiki ettevõtjad ja selle jaoks, et soodustamaks investeerimist inimestesse, soovitab see sama tööandjate manifest mitte käsitleda erisoodustusena tööandja investeeringuid töötaja tervisesse. Ja samuti peetakse töötajate tervisele tehtavate kulutuste käsitlemist erisoodustusena takistuseks Eesti spordiliikumise arengus 8. Eesti spordikongressi eel esitletud strateegias ettepanekud Eesti spordipoliitika põhialuste 2030 koostamiseks. Ma tean, et siin Riigikogu saalis on päris mitu fraktsiooni, kes seda eelnõu toetavad. Ma loodan, et eelnõu jõuab peale esimest lugemist ka teise lugemiseni ja võetakse peatselt vastu seadusena. Tänan tähelepanu eest. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra esimees, austatud kolleegid. Eesti Vabaerakonna fraktsiooni nimel on mul au üle anda ka selles Riigikogu koosseisus esimene seaduseelnõu ja see õieti puudutab ühte osa meie poolt välja käidud demokraatiapaketist, mida me, ma usun, hakkame siin realiseerima järgjärgult. Antud eelnõu on siis Riigikogu valimise seaduse muutmise seaduse eelnõu, mis puudutab Riigikogu valimisnimekirjade reastamist vastavalt saadud häälte kaalule, ehk nii nimetatud avatud nimekirja põhimõtet. Mäletatavasti analoogilise sisuga eelnõusid ja ettepanekuid oli arutusel ka Riigikogu eelmises koosseisus. Peaaegu kõik erakonnad on kinnitanud oma toetust sellele põhimõttele ja ma arvan, selles Riigikogu koosseisus on selliseid erakondi veelgi rohkem. Nii et ma loodan, et erinevalt eelmisest koosseisust need eelnõud ei jää mitte põhiseaduskomisjoni laua sahtlisse, vaid nad jõuavad ka lõpphääletusele ning vastu võtmisele. Ja nähes ühtlasi seda, et lugupeetud juhatusel ja Riigikogu sellel koosseisul on suuri raskusi töö käivitamisega, fraktsioonide, komisjonide moodustamisega, ma tuletan meelde, et ka eelnõu esimesele lugemisele tulemisel on omad tähtajad ning loodan, et põhiseaduskomisjon siiski õige pea saab moodustatud ja funktsioneerib niiviisi, et me suudame neid tähtaegu täita. Aitäh! Aitäh! Olen juhatuse nimel vastu võtnud kaks seaduseelnõud ja Riigikogu juhatus otsustab nende menetlusse võtmise vastavalt kodu- ja töökorra seadusele. Nüüd mul on teile ohtralt teateid. Olge tähelepanelikud. Nimelt kohe pärast tänase istungi lõppu moodustatakse siin samas saalis 9 parlamendirühma ja 2 toetusrühma. Ma loen ette, millised need rühmad on ja selle Riigikogu liikme, kes on selle rühma kokku kutsuja.
mis siis tähendab seda, et kui te tahate ühe või teise rühmaga liituda, siis vaadake, kus see rahvasaadik siin saalis asub ja astuge talle ligi. Need parlamendirühmad, mis moodustatakse, on Eesti-Soome, kokkukutsuja Kalle Palling, Eesti-USA, kokkukutsuja Kadri Simson, Eesti-Suurbritannia, kokkukutsuja Mailis Reps, Eesti-Hiina, kokkukutsuja Kalev Kallo, Eesti-Prantsuse, kokkukutsuja Andres Herkel, Eesti-Saksamaa, kokkukutsuja Kalle Palling, Eesti-Jaapani, kokkukutsuja Anne Sulling, Eesti-Kasastani, kokkukutsuja Denis Boroditš, Eesti-Ukraina, kokkukutsuja Johannes Kert. Ja moodustatakse ka kaks toetusrühma saadikute vahel. Spordi- ja liikumisharrastuse toetusrühm, kokkukutsujad Jüri Jaanson ja Lauri Luik. Ja Eesti-Taivani toetusrühm, kokkukutsuja Kalle Laanet. Ja nüüd kohaloleku kontroll, palun. Kohal on 97 Riigikogu liiget, puudub 4, sellega on tänane istung lõppenud.